Alah. Tuh Daud udah kena rampok itu ha, tapa siku. Ada apa? Itu. Ini rampok ya? Tapa kete. Oh, ya lemak lu. Bina kayu ni. Alah. Ais. Ais. Kayong ya? Kayong itu. Ada ko membagi rumah. Lah. Bayo mak. Besok rapi yo mak. Gitu lah, sabar dulu. Awak belum lagi. Kasih lawan dulu. Hancur mak nanti. Biar tahu yang mutuskan itu kan. Sebesar apa kan itu. Kita balik mak. Nah, ada berapa kontak-kontak ya? Enggak. Ah, mati dah. Merasain. Hujan datang. Nggak sekarang ini kan tinggal siapa kan gitu. Tepang basah. Tepang basah yo mana. Tepang basah. Tak bisa hilang gelar juga. Tuh. Kepala suku ya. Kepala suku ya bau. Kepala suku itu tepang basah. Tapi tunggu yo, kalau mau nengok ikan besar, Siap. nengok ikan besar habis inilah yo.
Aduh, lah. Pantang main HP aja. Ada. Ada. Kan ada lagi. Udah kayak apa gini ha? Manggut-manggut. Olah dia. Pantesan manggut-manggut. Motan. Bang. Ini jam. Iya. Cerita yo. Nggak lanjut mak, gitu aja. Nanti nempel kayak tadi. Kalau nggak dapat nggak apa-apa lah yuk. Bawa balik lah semua ikan. Ini. Lambat kawan. Ini parah ini. Jangan doa yo. Pera, jan. Anak deh, yuk keluar dari model, elok mama, dan berharap doa yang bagus dari kawan-kawan. Ikannya untuk kamu nih. Doa lepas lah. Ada lain dari itu. Lepas lah. Itu doa dari kawan-kawan sekarang. Doa paden lah. Iya cuma. Lepas yang ada. Kamu kena ini kali. Oh, nunggu di bawah kisu. Goyang nggak deh? Goyang. Aduh. Pak Bonte. Nyangkut tuh kawan. Lagi bonci ya, Pak. Kan tidur. Apa? Apa namanya? Kayaknya tambang. Nah, ngikut tuh. Iya udah nyerah. Ya udah nyerah. Ya. Terus aku bawa tadi ya. Apa?
Mana lagi yang buka lu? Nggak luwa umpan is. Ini kopi aku. Kopi apa kamu? Iya. Mana kopi nama Mana? Tuh. Sendok lah. Itu dari. Oh, Iya. kopi mau mbak? Iya. Berdua. Udah. Itu tadi 3 buku itu. Awak? Gila tapi. Jawa? Di situ Itu beda kopinya, Bang. Kalau itu kopi jagung, kalau mak dah. Oh, kopi jagung. Manis kok. Hah? Pani. Kopi biasa saset. Tak apa doh. Kata orang dia nak. Tak biasa tak kopi. Habis saset ya manis. Oh. Ada 4. Anjing yo. Nyerah, nyerah. Lama lu mah langsung makan aku awal. Kalau ini nak komen aku kirim video mak. Kalau komen enggak kalau orang. Nah jadi ya. Kalau komen loh.
Papasok juga. Makan rokok, makan bang eh. Ya eh. Dipasok, makan di sini bang eh. Gas lah. Alright. Ya tolong mak ah. Mak minta orang makan di sini mak tu. Jawab Pak eh.